Jake Phillips ar gic gornel. Mae Nash a Kai Edwards I fyny o'r cefn. Mewn teigl at y postyn agosaf! Ac Alex Jones, y capten o gic gornel gynta'r gêm, sy'n rhoi Fflint ar y blaen. Neb wrth I gyfele o gwbl yn y cwrt Cosby. Peniad rhydd I Alex Jones, I drydydd gôl o'r tymor. Snaith yn cael ei giro gan Nash, trwy'r uchel gan Whitmore, dim trosedd. Ceisio troi Sam Hart, Hart yn ceisio I ffenio I nôl. Mae gan Wood I Penybont, yr cymorth yno iddo fe. Reynolds yn croesi, mae o dan y baw! Mae John Rushton yn ymestyn I fraich dde, yn ildio'r gic gornel. Ond I'n meddwl bod croesiad Ryan Reynolds yn mynd i'w giro fe. Ond gwaith da gan y gôl geidwad yn y diwedd. Cic gornel gynta'r gêm i'r ymwelwyr. Peniad, unwaith eto, John Rushton yn ymestyn I fraich, oedd hi'n beniad da. Tuag at gôl, oedd Rushton yn gorfod helpu ddi dros y bar. Mae yna flocio yn digwydd, mae yna wthio. Dyma Jake Phillips a hi, cyrff i'r llawr, peniad. Ac I Rownd gan Ben Nash. Fe sgoriodd yn y gêm gyfatebol lawr yn y de, ond dim digon y tu ôl i'r peniad yna. A mae e'n gorffen ar Rownd. Ken Owen, capten Penybont yn isel. Rushton yn gen I gafel yn ddi. Gwaith da gan y gôl geidwad. Yn syrthio ac yn plymio ar y bêl. Ond oedd hwnna'n gyfle da I Ken Owen. Dyma Nathan Wood Tweedy yn y canol. Geiriau yn gwibio mewn ar y postyn pella. Dyma Geiriau penio I nôl teg at Snaith. Whitmore yn I thynnu ddi ar I drod chwith heibio'r postyn. Yn eiliadau cynta'r ail hanner. Peniad nôl gan Geiriau yn cael ei methu yn y lle cynta gan Snaith. Ond cyfle da I Whitmore dod ar sgôr yn gyfartal, ond ar I drod chwith heibio'r postyn. Yr arwydd gan Jake Phillips, mewn mae'n dod, peniad lawr a clir I Mark Cadwaladr I ben yn I ddwylo. Y gic gornel gan Jake Phillips yn gywrain iawn I ben Mark Cadwaladr, ond yn I ffenio I lawr a dros y bar. Ashley Evans, lle o'i flanau. Mae'n croesi tuag at Snaith, a mae'n gico smotyn. Mae yna dynnu a brathu wedi bod trwy gydol y gêm rhwng Ben Nash a Sam Snaith, a tro hwn mae'r penderfyniad yn mynd o blaid Snaith. Mae hefyd yn gerdyn melyn I Ben Nash. Wood yn sgorio I Penybont, a ni'n gyfartal yma ar Caer Castell. Yn heiddiannol yn gyfartal hefyd tîm Rhys Griffiths. Mae wedi pwyso'n gryf trwy gydol y gêm. Mae wedi cael ei heiddiant. Y gleision yn gyfartal. Y Fflint 1, Penybont 1. Phillips mewn â hi. Peniad pwysig gan Geiriau, maen nhw dal dan bwysau. Peniad I mewn am yr arbediad gan Ashley Morris. A Ben Nash oedd ar peniad. At y postyn pella, peniad rhydd nôl at Duffy. A rhyngddyn nhw mae'r Fflint yn methu curo Ashley Morris. Y trap cam sefyll ddim yn gweithio. Y peniad ar draws gan Alex Jones. Oedd Duffy yn glir a'i beniad yn syth at Ashley Morris. At y postyn agosa. A'r ergyd gan Wood. Snaith yno hefyd, smonallwyr yn yr amddiffyn. Maen nhw yn clirio, ond cyfle pellach I Penybont I fynd ar y blaen. A maen nhw'n methu cymryd unrhyw un o'r cyfleoedd maen nhw wedi creu. Môr o gyrff yn y cwrt bach. Mae'n crimanu at y postyn pella. Mae'n curo pawb, mae Snaith yno. Snaith at Whitmore. Whitmore yn creu lle i'w hunan. Mae'n gyfle, mae'n dwyllodres, mae'n gico'r smotyn I Penybont. Y drosedd ar Kai Whitmore.
Sam Duffy oedd y dihiryn. Wood, fe ath e'r chwith y tro cynta. Yn erbyn Rushton. E'n taro'r bar! Mae'n rhydd, mae'n ôl i'r canol, a mae'r cyfle wedi mynd achos mae wedi croesi'r linell gol. Nathan Wood yn methu o'r smotyn gyda'i ail gyfle. Yn taro'r bar, mor anffodus, ond geith Penybont ddim cyfle gwell. Sodliad hyfryd gan Owen, mae gan Whitmore. Whitmore yn gorffen y gêm yn gryf, sgwarad Wood. Wood! Chydig heibio'r postyn yn codi'r bêl tuag at y gornel ucha. Ond ychydig heibio'r postyn oedd Rushton yn rithro ar draws. Reynolds at Evans, sgwarad Kane Owen, digon o amser. Mewn at Whitmore. Whitmore, Millicol Cosby, cyflem ergyd. Taran o ergyd ychydig heibio'r postyn gan Kai Whitmore. Mae wedi cael gêm dda, Whitmore. Mae wedi cael sawl cyfle i fynd am gol. Dyna tro cynta ni weld e'n ergydion go iawn. Ddim yn bell heibio'r nod. Mae'r bêl gan Rushton. A dyna ni diwedd y 2 awr. Dim i wahanu'r tîmoedd. Mae'n mynd i gymryd ciciau o'r smotyn i wahanu'r tîmoedd. Penybont i fynd gynta yn y gystadleuaeth ciciau o'r smotyn. Y capten, Kane Owen. Owen, a mae'n cael ei harbed yn wych gan Rushton. Yn isiel i'w chwith. Kane Owen y cynta. A Kane Owen y capten yn methu. Cadwaladr yn erbyn Morris. Ac mae Cadwaladr yn rhoi'r Fflint ar y blaen. 1-0. Snaith yn defnyddio'r pŵer i giro Rushton. Braidd yn ffodus, ond mae'n 1-1. Harrison. Yn defnyddio i fôr o brofiad i giro Morris. Trydydd ergyd i Nathan Wood o'r smotyn y prynhawn yma. A mae Wood yn methu'n gyfan gwbl y tro hwn dros y bar. A nawr mae'r fantais yn llwyr i'r Flint. Mar yn sgorio, mae'n 2-1 i'r Flint. Ond mae'n rhaid i Evans i sgorio i gadw Penybont yn y Cwpan. Ac mae di methu! A mae Flint yn mynd i rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. Tor calon i Rhys Griffiths a gwir Penybont. Ond mae di gorffen fan hyn ar gair castell. Y Fflint 2, Penybont 1 ar giciau o'r smotyn. Neil, many congratulations. A first playoff final in Flint's history. Yeah, you know, obviously the lads have been absolutely magnificent, and I think, you know, the credit has to go to them and my group of staff, because it's been a difficult season. It's been a really difficult season, if I'm honest, at the football club, and we've overachieved in lots of areas, I think, and you know, our lads, you know, probably been running on empty now for a number of weeks with the injuries that we've had, and you know, obviously the lack of resources we've got in comparison with other teams that we're playing against every week, and they keep going to the well for me, and it wasn't pretty today by any stretch of the imagination, and Penybont had lots of quality or better quality moments in the game than us, but we've tried to instill a culture in this football club within the group of players where we and the staff that we never know when we're beaten, and we'll give absolutely everything we've got. And I think the result today, you know, winning on penalties probably was just reward for their efforts they've put in all season. Jake, llongyfarchiadau ar y fuddugoliaeth, ond byddech chi'n cytuno felly to Penybont efallai oedd y tîm gorau heddi? Ie, rhaid i ni ddeud bod ni wedi gorfod amddiffyn yn gryf trwy gydol y gêm. Maen nhw wedi rhoi tro dweithio nath nhw ddod yma, nath nhw sylweddoli dydy'r cae ddim yn digon da i chwarae Pêl-droed fel maen nhw'n hoffi, ac maen nhw wedi sylweddoli hwnna, ac heddiw maen nhw wedi taflu bob dim at ni o tafliadau hir, ciciau rhydd, pel i dwfn, ac da ni wedi gorfod delio efo hwnna, ac yn y diwedd, fysa'r gêm wedi fod yn gyfartal, ond pan mae'n mynd i ciciau smotyn, gall rhywun ennill y gêm yna. It would be a fantastic achievement to take Flint into the Scottish Challenge Cup.
Yeah, it would be, and and we've got to remind ourselves of the magnitude, I suppose, of the season that the players and the staff have had, because in any other given season we'd be one game away from Europe now, and we'd be able to to look at the opportunities that would bring. However, the Scottish Cup is something that is a carrot there at the end of this, and if we can get ourselves over the line next week against whoever we play, that's something that Flint Town Football Club will always say they've been able to achieve.